Jorge Martin menjelaskan bagaimana dia mendekati musim 2025. Jika saya tetap di Ducati, tujuannya akan tetap sama, melakukan yang terbaik. Sekarang saya tidak tahu bagaimana motor ini bekerja. Tantangannya sangat besar, karena saya mengendarai motor yang saya tidak tahu apakah itu ke-8 atau ke-9 di klasemen pembalap. Jadi tentu aja, untuk membawa Aprilia tidak akan mudah, dan saya tahu itu. Tujuan saya sama sekali bukan untuk memenangkan kejuaraan dunia tahun ini. Yang penting adalah melangkah maju, mungkin pada 2026. Tapi saat ini tentang bagaimana saya melakukan yang terbaik. Martin tidak menutup pintu untuk masa depan, dan akan fokus untuk mengambil langkah ke depan.